Whiskas, seekor kucing, dan Scamper, seekor tikus, hidup bersama di rumah yang sama. Awalnya, mereka saling curiga. Namun suatu hari mereka terjebak bersama dan mulai berbicara. Mereka menemukan kesamaan minat, seperti suka makan dan bermain. Persahabatan mereka tumbuh dan mereka sering bermain, berbagi makanan, dan tidur bersama. Mereka membuktikan bahwa persahabatan dapat mengatasi perbedaan. Sejak itu, mereka menjadi sahabat karib.